Ya'ahowu talifusö ono Niha. Ma'ökhö tefasugi ba dödöda sambua gamaedola Nono Niha. Da tafondrondrongo, imane, "Hulö la'eŵa dalu nidanö, ba ifuli fahalöhalö, manö zi fatalifusö." Ira talifusö ono Niha, hadia geluaha gamaedola andre? Amaedola andre ba wamaduhu'ö khöda wa amakhaita zi fatalifusö andrö amakhaita si lö tola lö'ö murorogö ba mu'omasi'ö. Ba tersirat i ba gamaedola andre, bahwa he na no fatalifusö niha, bukan berarti lö sa'ae fatiti, lö sa'ae fa'udu. Ha sambalö nifotöi niha, pasti saja fatiti, pasti saja fa'udu. Imane ba gamaedola tanö bö'ö, ma na nagadulo ba helehele, lö nasa mo'ahe da'ö, ba lö na ifahuhuo, ba lö mofanö, ba fatiti sa'atö. Mendrua manö ita ya'ita niha. Me niha andre no mola'a-la'a gera'era, fulu duru ba lö falaŵa-laŵa, faehu zöndra, faehu hadia ia zomasi-masi dödöda bakha ba da'ö dania asese alua nifotöi watitisa andre. Na ibe'e wangöhöndrögö ba gamaedola andre, si fatalifusö si lö tola lö'ö wa tohude. Na fa'udu zi fatalifusö tenga si mane na fa'udu ba niha baero. Tenga si mane na fa'udu ba nemali, tenga si mane na fa'udu ba gurifö safaito. Na fa'udu zi fatalifusö si lö tola lö'ö wa ifuli zui te'atulö'ö. Amakhaita si no tekiko mu'ehaogö da'ö. Böi si mane ni'ila-ilada ba mbanua bö'ö, na no sa'ae fatiti ia ba dalifusönia, ba bologö dödö, lö wö sa'ae fa'ahalö alitö niŵa'ö ba khöda, lö fafegero, bahkan so ni'ilagu da'ö lö na ifa'ila sa'ae bubu lewatö. Ira talifusö, ono Niha, amaedola andre tefasugi sibai ba dödöda, böi manö tatanö-tanö ba dödöda. Na so hadia ia zi tetutu ba dödöda si lö omasi ita nilau dalifusöda khöda, da tabologö dödöda. Si lö tola lö'ö wa awi-awi wa gamakhaita wa'atalifusö da'ö, da'ö nirorogö si sambua andrö da'ö si tebai tabe'e. Harus ma si lö tola lö'ö murorogö gamakhaita wa'atalifusöta andre, ena'ö falukha wa'ohahau dödö, he ba götö iada'e, ba he ba nga'ötö mito. Na lö te'atulö'ö ba götöda, na so watitisa ba wa'atalifusöta, ba ladohu-dohugö dania iraono mito. Ba da'ö dania lö banua wa'auri sa'ae ba da'ö, lö banua wa'ohahau dödö, si fa'emali, ya, si fasuwö-suwö nga'ötöda mito. Asese ta'ila da'ö, ba khöda ba Nono Niha meföna, tobali horö nga'ötö khöra da'ö si lö aetu-aetu itörö tödö. Na lö te'atulö'ö andrö moguna monoro sibai dödö, terutama zi no tobali satua si no berkeluarga, ba gotalua wa'atalifusöta iada'e, ya, da'ana noro sebua, da'ana wo'ömöda wa si lö tola lö'ö ta'ehaogö ta'atulö'ö mangawuli. Si mane da'ö gamaedola Nono Niha, ya'ahowu.